और उसे के साथ बाहर आते नदा पति ने दामाते दामाला इता जना Ah.
Aja bahasa itu, ini dia prasmanu gendola,
විමදුවාට පස්සේ මේ පත්ති දාලම ගෙනල්ලා ඒකෙන ආපු බමුණ සංගව ගැනීම. එහෙනම් ඒක නේද? රජුගේ මේ බමුණ ගෙන්නෝල බමුණට සම්පූර්ණම හව් තෑගි භෝග දීලා මේ පත්ති දාලම ගත්තා. එහෙනම් අරගෙන රජවාසල ඉදිරිපිට දේවස්ථානයක් කළා මේ පත්ති දාලම තැම්පත් කළා. බුද පූජාවක් පැවැත්. බුද පූජා පවත්වලා ඕනම අවස්ථාවක ඒ රජු යම් කිසි මොනම කාරණාවකට ගියා. ත්‍රිවිධරත්නේ බුද්ධ ධම්ම සංඝ කියන ත්‍රිවිධරත්නයත් මේ වැඳලා දෙවියන්ට පින් දීලා මේ කාරණාව පස්සේ දිව්‍යාංගන් වහන්සේට කියලා යන්න. එහෙම කාරණාවකින් මට මේ ජයක් ලබා දෙන්නේ කියලා. ලෙඩක් ඇදුනත් ඒ වගේ එදා තිබුණු තත්ත්වය තමයි අද අද පොඩක් වෙන හේතුවක් මේ ඒ සාන්තිකරණ වල ශක්තිය ආරක්ෂා ඒ වගේම පිළිගැනීම තියෙනවා. ඔව් ජෙල්දුක් දුරු කිරීම ඉතින්දී ඔව් ඉත්පුරුවේ 1100 අතරේ ඉඳලා මේ සාන්තිකරණ මැඩපත්තිලා සාන්තිකරණ පවත්වගෙන ඇවිල්ලා ඉත්පුරුව 1111 ඉඳලා තමයි මේ සාන්තිකර්ම වර්ධනය වෙලා ගියේ. එදා ඉඳන් මේ කරපු සාන්තිකර්ම තමයි අද කරන්නේ. ආ ගොඩබඩ ගොවිතැන් වලටත් මඩ ගොවිතැන් වලටත් රැඳ ගන්නා වූ අරු කරපන රෝග, පුරුප්පන් රෝග, මාවිල් ගොඩවෙල් ආදී රෝග, අල්මෙහි රෝග වගේ රෝග හැදෙන දැන් පහුගිය දවස්වල මේ පළාතේ ඩෙන්ගු මේ වඳුරු වසංග දැත තියෙන ආපහු ඒක සංගත රෝගයක් වුණක් කියන ඒ වගේ හැම දෙයකින්ම මේ මා අපේ මහ ජනතාවට කාම්කටු කරදර එන නිසා මේ පිරි සාන්තික ගල්ල දෙවියන්ට පින් දීලා මේ දෙතසපත ආරක්ෂාව තමයි කියන්නේ. එයින ඒකනේ තම පති දිව්‍යාංග වන්දහත්වයේ කවියක් කියලා සුරලා කියන දිව්‍යාංග ධාමයක් වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරගෙන පත්තිය සෞදම නැතල මේ ඒ විහාරස්ථානේ මුල් කරගෙන තමයි මේ කරන්නේ. විහාරස්ථාන වැඩිහිටියා නායක ස්වාමීන් වහන්සේ පිටාන අනිකුත් ස්වාමීන් වහන්සේලාටත් මේ ශාන්ති කර්ම මුල්ව කටයුතු කරමු. සියලුම දෙනාට. අර මේ ශාන්ති කර්ම බාරගන්නේ අවුදු බුදු අයියා කියන ඒ සුනිල්ලය. සුනිල්ලයට ඒ සියලුම දෙනාට යහපතක් වේවා. අපට ආරක්ෂාවක් ලැබුවා කියලා සාර්ථක කරගෙන අපි හවුදම කියලා අපි හවුදම කියලා සිත සාන්තියක් කළා. අපි ඒ දායක මහතුන්ට ආරාධනා කළා ඒ සාන්ති කර්ම කරමු. Yeah.
කරලා කිව්වා. ඈ පත්ති හවුනගේ කවිය ඇසුරලා දෙකම කිව්වා. දැන් නායක මාතෘකාවෙන් ඈ පඬුරු ඉන්න ගන්න. එහෙම හරියන්නේ නැහැ. අන්තිමට කිව්වා සුරලා තියෙනවා නේද? ඔව්. පත්තිගේ නාමෙන් ඒ සුරල ටික ටික කියලා නටන්න ඕන. හරියට. ආ. Tati tunang tara utara ye, gimana kalau tang lada di pada yo? Janda rapi ge, ginda ni negara, gimana kalau tuane? Janda kami nuda ya. Gatu eha nangga ate Eti devana pandini kaduna adi pura pandi pura geno ta tandare Dahaka je jeng bandene durada udan Natami ada sendiri dewi lade. Baraga bata ea, ida no pa ba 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 ba. Baraga ta ye pa noa, ida no ge na na ba ba noa. Neta ba ko pa ta. Yeah.
Sama gak ada wadah ya.
itu ame mali me vela dapu jamil le mata hari ma dukai dukai wagi. Budu ame pangdang udah dah mata wedi honda mali lagi iya anak geder. Budu ame hong udah dah anak. Hentang homi. Nah hey, tangko homi dah homi. Mana kau homi deh? Tangko homi dah ni mai. Oh hela deh nanti kan pangdang deh kat jamu ni. Nanti kan deh kat jamu. Nanti tania deh kat Anita tuh mau kerja mangki mana Anita kan ne pergi ya lah. Oh ya mau kerja dekat tak gati? Mau kerja dekat dekat mana? Mangki we tania tin dekat dah ne. Tania tin dekat. Tania tin dekat. Ah, orang dekat dekat. Orang dekat dekat. Eh apa orang dekat apa ni? Oh itu tak kerja berarti lah. Ah, ne kata apa dah? Ne, ha, lah. Ne, ha, tania tin dekat dah. Ne, tu api dah ne. Dah ne berarti yo. Apa betul ya, matra kan bagai patol ban. Halo, halo kan, ni ni ini. Arab itu ada mehem apa betul ya, matra patol ban ni. Oh, ay hari mana guna guna? Ini apa waktu uti kan? Ini apa mana guna? Mana ada kamu? Ini apa hurdal kau nak mangti ya? Nah, hey. Ani hari ni nih. Oh, itu teren ini nih, kisah macam yang. Mandan istirahat kuno na, betul pelat dah kan nengi. Nah, tania ti mandan dekat dana macam ni, ekak kate. Ah, ekak kate. An, an dengan dai. Mana meh raya betul ko cia kanu meh pati. Poti, malle, kata pite. Kata ni meh tombe. Kata ni dekat kan ni meh. Ekak kuda ni teram. Oh, itu dah nipah tadi, oh, ke tombe udukuin. Eka kate. Nah, eka kuda ni terus eka kate. Ah, terus eka kate. Deka eka kate. Han? Akhirnya tu ada yang dah nikah itu ya nak. Lahirnya peta lah. Lahirnya ke? Mam, meja wasola lahirnya kata mai pita pita. Eka kuda eka katanya ni. Ayo nani, nani, nani. Oh no, nanda akan, mana? Eh malih makau kah eka di dalam udah dia agen nih. Mangu ham udah dia agen nih kiuai. Ani mama tak lagi tak nih mereka hal baru be. Mangga lagi tak nih mereka ke kanek mang. Tawar kan ane, oh hamu udah tiada nih mereka kiuwe. Ani pot takano. Eka kara mereka udah tiada nih mereka mang kiuwe. Eka kuda kara kaya no nih, eka kate dia no nih. Dengan mereka anar peti, balak nih an. Eka kuda ni terma kara kaya no nih, eka kate dia no. Ah, malih, betawi, happy, awi. Budua me, oh, itu helikopter terus ke bahan me. Meh bahan macam bahan. Oh, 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 hamba bawa tadi sawala gen waskaran. Oh, hamba bahan ni mangki. Meh maru udah karakawan ni kau balik udah karakawan apa? Dah, tania ti pandan dekah maru eh maru udah dah. Pandan dekah dia lepala kau, aneka. Neta doh, dekah hari dia lepala kau. Eh pandan dekah maru eh maru dah, orang tania ti. Dendek kah? Mangku bawa gaya tu bintara ini. Oh, dah. Thank you.
mata ati e ayo nada mata ati ane joli halo nada mata ati ane bade tok punada mata nam balang inna ba ane ati e wa me hot kanna dunno tamai o tika wenne ane nawatta gan e dan e para ad deke panda tunak ek sarayeta danna මොකද්ද? දෙකක් දාගත්තේ ලෝකමාගේ එකක් 53ක් පුතා. එහෙම තමයි 53 දාන්න ඕන. Thank you.
ගහනවා හා හොප් එහෙනම් මට අත් දෙකෙන් බෙර ගහලා මහන්සි වෙලා ඉන්නේ තනි අත් දෙකෙන් තමයි බෙර ගහන්නේ ඔව් අනිත් කට්ටිය තනි කකුල් දෙකෙන් නැටුවා කතාලේ කකුල් දෙකෙන් නැටුවා කියලා දැන් මොකෝ කියන්නේ එහෙනම් අන්නාසි පාත්‍රයක් කියලා නේද කෑල්ල කෑල්ල තොම්බ දෙමල කොටන්න ඕන අන්නාසි ගෙඩිය වක්කරන්න එහෙම නෙවෙයි අන්නාසි පාත්‍රය නෙවෙයි සන්නස් පාත්‍රයක් කියලා තියෙනවා කිව්වා ඔය කාටද කියලා බලන්න එපා ඔහෙ ඔක බලන්නව නම් බලන්න ඕන ඔය මුද්‍ර ලාකට සීල් කඩලා දැන් උදේ 9:00 9:00ට කියන සීල් කඩා ගන්න හැකි නෝ මුදු වමේ කඩන සීල් ටික විතරයි එහෙම නෙවෙයි ඔය සන්නසක් වල තියෙන මුදෝ මේ තුම්පලකේ මුද්‍ර ලාකට සීල් තියලා තියෙනවා කිව්වා මුත්‍රා කරලා අතුම බලා ගන්න බැරුව වෙන්නේ නැති එහෙනම් ඔය පැත්තට කරලා තියෙන්නේ ඔය මුද්‍ර ලාකට සීල් තියලා තියෙන්නේ ඔය සීල් කඩනවා කියන රජකල්ල කඩන්න ඕන රජ කරනවා නම් හෙට උදේ ඉන්න අපේ පැත්තට ලිපලංගේ වාඩුනම හොඳට රජ කරගන්නේ නැහැ කි යැදෙනවා එහෙම නෙවෙයි ජින්දරෙන් රජකල්ල කඩන්න ඕන ඔව් ඔව් කඩලා බලන්න බලන්න පැටියෝ ඈ බල අඩන් ඉතල බලන්න නැහැ කිය කඩලා බලන්න ඕන මේ දී පඩන් ටෝල් කියලා ලොකදස් කියලා ගැටුනොත් නැ හැබැයි නෝන්නා ඔව් ඕකේ තියෙන්නේ තියෙන දේවල් තමයි තියෙන අකුරු වරම මේ තියෙන අකුරු තියෙනවා ඔහෙට පේන්නේ නැහැ පෙරේ තියෙන කාටේ අපේ පැත්තේ තියෙන ඉබ්බට ඉබ්බට කබර ගොයාට ඉබ්බිටක් තියෙන මේ නුකුණු පෙනේ මෙහෙම මෙහෙම දැන් පේන්නේ නැතිර කණ්ණාඩියක් හදාගන්න කණ්ණාඩිය කියන්නේ බයිසිකල් දෙකක් වගේ රවුම් දෙකක් ගන්න බින් දෙක කරගෙන මේ හැන්ඩල් එක හයි කරන්න ඔලු මූණට පැටල් දෙක තොම්බට හයි කරගන්න නැහැ බයිසිකල් දෙක වගේ මේ රිම් දෙක වගේ පේන් දෙකක් ගන්න අරගෙන ආර වෙලා ඒකට වීදුරු කෑල් දෙකක් හයි කරන්න හයි කළ දෙපැත්තට කොකු දෙකකුත් හයි කරන්න නැහැ කොකු දෙක හයි කළා කණ්ණාඩිය නාහේ උඩින් තියන්න නාහේ උඩින් තියන්න බෑ කණ්ණාඩිය නාහේ උඩින් තියාගන්න තියාගෙන දෙපැත්තට අර කොකු දෙක ඇවිල්ලාන් පස්සේ වීදුරු කෑලි දෙකේ කාන්තිට පෙනව ඇති ඇති නෑ කාන්තියට පෙනව ඇති කාන්ති දැන් හොඳට නිදා ගන්නවා ඇති දියත ගන්නවා ඇති තියා ඒ කණ්ණාඩිය එහෙම පේන්නේ නැත්තා ඔය සන්නස කළු මදි ඔව් හඳුන් දැලි දහට්ටිය බස්සලා අකුර ඇස දලි වැදින්න ගන්න අකුර ඇස දලි ගන්න කොත් ඔහෙට ඉන්න හම් වෙන්නේ නැහැ අකුරු ඇස්සේ දැලි වදින්න ගහලා තිය දාලා ගත්ත නම් පෙනේ. ඔව්. ඔව් අකුරු ඇස්සේ තියෙනවා පිහ දාන්න ඉදලක් අරගෙන. බලමු බලමු එහෙනම්. දැන් පේන. ඒ දැන් පේනව? දැන් පේනවා. පේනි? පේනේ නේ පේනවා ඇති දැන්. දැන් ඔක කියවන්න. කියවන්න වඳුරෙක්ක රිලෙවෙක්ක ඔහෙ. ඔයක තියෙනවා අකුරු තියෙනවා. අකුරු තියෙනවා. ඔය අකුරු කියවන්න ඕන. ඔව්. ආ. මොකක්? දැන් මේ කියවන්න. ඔව්. අකුරු තියෙනවා. ආ සුදු. බුදු අම්මේ මටමයි ඔක එවලා තියෙන්නේ. අන්න එතන ඔබන්නෝ වැඩි. එතන ඔබන්නේ මොකෝ? ඔබ ඔබ හිටියේ නේ දැන් ඔය හන්නසේ මොකෝ එබි ඔබ ඔබ ඉන්නේ. ආ තින්ත පොත්. ආ එතනම ඔබ ඔබ හිටියා. එතන ඔබ එතන ඔබවා. ආ කලම හිමි නැහැ ඔබ ඔබ කියන වචනේ ඔව් ඒක වැරදුනා ඔව් වරුස ඉස්තා නාගිය පරතකා අම්මේ පෙම්බර වාරි මාසේ 32 දිනදී දුවා මේ පෙම්බර මාසේ 32 වන දවසේ පෙම්බර වාරි නෙමෙයි ඔය පෙම්බරි නෙමෙයි
ඇති පුරුකෙන වෙලා ආවේ. හොඳට නේ ඔහෙට වැඩක් නැහැ නේ වයි. පෙබරවාරි. ඔව්. 31 වෙනි දින. ඔව්. කාල්නේ ඉනිදාගේ අදිනකට ඔව්. ලොතරැයි. ලොතරැයි. පළවෙනි ත්‍යාගයට ඔව්. කන්නාඩි මැෂින් එකක් ගන්න වාගෙන අල්මාරිය. කන්නාඩි මැෂින් එකක් පාගන අල්මාරිය කියලා බිම දාගෙන අල්මාරිය පාගනවා තියාගෙන. එහෙනම්. පුදුම අල්මාරිය ගැහැලා කරන් තියෙන්නේ. එපාර. පැටව 24 දෙනෙක් සමග ඇල්ටේෂන් බැල්ලි. අර මොකද පැටව 4 දෙනෙක් ඇල්ටේෂන් බැල්ලි කිය ගන්නෙ. ෂෝක් එකකට හැබැයි හොඳ කිදුවාගෙන බලන්නේ නැහැ බලු ප්‍රේ වගේ. ඔව්. ඔව්. බලව. එහෙම නෙවෙයි. ඔය රත් මේ හනස ගෙනාවයි කියලා. ඔය සන්න ගෙනා හැටි කියලා. ඔය සන්න සිරා මේ මේ තොරමාලිගාට ඔප්පු කළා. මේ ඔය පෙළ පාටි එක විටින් විට කරන්න හදමු. ඔව්. එහෙනම් ඔව් 12 පෙළපාල තියෙනවායි. ඔව්. මොකද කොහමද 12 දෙන්නේ? 18ට 24ක් එකතු වුණාම 32යි. 32ට 32ට 16ක් එකතු වුණාම ආ 99යි. 99ට 99ට 12ක් එකතු වුණාම 21යි. 21ට 21ට 6ක් එකතු වුණාම 12. 12. අන්න හම් මේක හොයන හොද දැනීමත් ඔය කොහෙන්ද ඉගෙන ගත්තේ? ඔහෙ තිලිජ විලිජ ගෙනගෙන තියෙන්නේ. හැත්තෙ මට පේන ගණන් එහෙම නෙවෙයි. ඔය 12 පෙළ පාර විතින් විට කරන්නේ කියනවා. ඔව්. උඩට උඩියන් වටට වඩලිකයක්. එහෙනම්. පහට පප්පාඩියක්. බපාට පාවාඩ. උඩට උඩියන් උඩට විමිට පාවාඩ. ඔව්. ඔප්පු කරන්නේ ඔය සන්නද ගෙන හැට කියලා සන්නද ඉතලා ඔප්පු කරන්න ඕනේ නේද ඔව් කුඩේ කියන්නේ මොකද දන්නවයි
උඩේ තියෙනවා අපේ පැත්ත කඩවල මෙහෙම නැට්ටවල පල්ලෙහාට එල්ලලා මොනවා ඇත්තේ මං ආනමාල කුඩ ගෙඩියක් ආලාවේ එහෙම නෙවෙයි මම දලදාමාලිගාව ගැටබරුව මේ කිතුල් පහුව කිතුල් පළුව නෙවෙයි කිතුල් පහුව වේලි පෙරහැරවල් තියෙනෝනේ පෙරහැර පෙරහැරවල් පාත්නකොට ඇතෙක් ගෙනල්ලා තියෙනවා අතා නාවගෙන ඇවිල්ලා අතාට හොඳ සූට් එකක් අඳවල ඊට පස්සේ අර මේ අතාක පිට උඩින් කරඬුව තියෙනවා කරඬුව තියලා අරලා නිලවෙ ඉන්නේ මා නිමලේ ඇත්තේ නිලමේ අතාක පිට උඩින් නගවල කරඬුව නන රම්මුතු කුටේ ඒක තමයි කුටේ හැටි නැත් දන්නව නැ ගෙන්න පායි ඔන්නක තමයි කුටේ දැන් කුටේ අල්ලන්න ඕන ආ ඔව් එහෙනම් ඔහම ඔලුවට දාන්නමයි ඔහම දැම්ම ෂෝක් එකට ඇති කුඩ මිට උඩට ආවි ඔව් එහෙම නෙවෙයි ඔය කුඩේ අල්ලන්නේ අවුවට වැස්සට පින්නට අල්ලන්නේ තෙමෙනවට ඔව් ඔය කොහොම අල්ලන්නේ කුඩේ මිටින් මෙහෙම අල්ලන්නේ ඔහම නෙවෙයි මෙහෙම අල්ලද අල්ලගෙන යන්නේ වයිට වයි නී හිදයක් මෙහෙන මොඩේ වෙන්නේ නැතුව කියා දෙන්නේ නෝ පොකියෝ ඇති එන කුඩේ අල්ලන් යන්න ඔන්න ඔහම තමයි ඔහමයි කුඩේ වහන්නේ ඔය කුඩේ අතට ගන්න අරගෙන හර වෙලා ඔය කුඩ කුඩ මිට දිගේ මෙහෙම පොඩ්ඩක් පල්ලෙහාට අත ගාගෙන කොට සූච් එකක් අහුවෙන උඩට නෙමෙයි පහළට කුඩ මිටේ සූච් එකක් අහුවෙන ඒ අත සූච් එක අත ගන්නවයි ඔය ස්පීන් කුඩේ ඕක වර බොත්ත මත අත කරපු මන් ලකට ඩොරොස් කියලා වැහෙනවා නෝවනේ අන්න බලන්න කොතවද දැන් පොඩ්ඩක් අත කරන්න බලන්න අනේ අනත් එතකොට කුඩේ වැහෙන්නේ තව පොඩ්ඩක් මදි ඔක මලකට කාලද කොහෙද අයි පරවත් දැන් නම් ටොප් හැබැයි කුඩේ යන ස්පීන් එක බැන්න ඇත්තේ දැන් වහන්න වහන්න අනේ දැන් කෑ වැහුවයි දැන් අර ඉස්කෝලේ හැමිනේ ඉන්නෝනේ ඉස්කෝලේ හැමිනේ දෙකට තුනට කඩන්නේ පොළොවේ ගෑ නැහැ අර කුඩේ දෙකට තුනට කඩන්නේ ඔව් කොහොමද ඔච්චේ චෝක බැයි ඔහම කුඩ කඩුවා චෝක කුඩ දෙක අම්මි ආපු කවදාවත් ඔහේ කුඩ පරම්පරාවක නෙමෙයි ඉපලි දා තියෙන්නේ දැන් හැබැයි දැන් මොකෝ දන්නමයි අර ඉස්කෝලේ හැමිනේ දාන බෑග් එක නැහැ ඔය ලොන්ඩොන් බෑග් එක මෙහෙම දාගෙන යන්නේ අන්නේ කි දාන්නේ ඇන්ටි කොහෙද කොහෙද යන්නේ ඒ පාර මොකද කියන්නේ ආ කොඩිය ඒ පාර කොඩියක් අල්ලන්න ඕ කොඩියක් අරන් එන්න ඕන කොඩියක් කියන්නේ කොඩියකුයි සේස හතක් අරන් පොහොසත් එක්ක ඉන්නවනේ මේ වෙලාවම මේ වගේ ඉන්නමයි ඈ කොටිය හදා ගන්නවනේ ඔන්න කොටුවක් ගන්න ඔන්න ගන්න ඔන්න කොටු තියද ගන්න කොටුවක් ගන්න ලේන්සුවක් ගන්න පුවම්මල් කීතක් ගන්න ඒ කොටුවේ කෙලවරේ පුවම්මල් කීතා ලේන්සුවයි ගැට ගහලා පොඩි ළමයට අඬ ගහ ගන්න අඹුර ගන්නවයි නෑ පොඩි ළමයකට අඬ ගහ ගන්න ඒක දීලා මෙහෙම කර තියාගෙන සාදු සාදු යා කියන්න ඕන හා හා රාමු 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 කියලා මෙහෙ මොලේ තුනන්නේ ඊට පස්සේ හොඳයි ගෝ ගෝවා කියලා
Sesatam ibarat putih mangko hevi mangko hevi nuwi. Sesatam kian muka tanah mata. Adi ya kita lelaki lelaki kano. Eka tanah mana baru basuh nelayan kita. Jila basuh nelayan bas bas kila katakan no. Aduh hamil dia bos bos gala. Baru basuh nelayan katakan no. Katakan lelaki kala atar deh no. Atar deh itu kasih tekan koran ini baru basuh nelayan. Epari anu adu ingkar lelaki. Jila basuh nelayan dia no lelaki lelaki dipatih atu gak akan ngejala. So basuh nelayan dipatih atu gak uhon terjadi. Lelaki lelaki atu gak akan no. Itu pasti mana batu basuh nanti kena rawa lelaki kah rawa mata kapangan. Apa rawa kah? Nah, kau katua kerja rawa mak ada anda lah. Batu basuh nanti kena rawa mata kapangan. Kapangan ni berapa bela? Ripa pati yang kano. Ada kena? Oh, aneh kata mai. Malik kanu lagi udah pan dalam lollipop kita. Pani rata tu beti yo. Kocchi. Embur rata ini gurun kau luti satu lagi. Eh? Aba embur rati? Nah hey, kau nala sih no ipia. Ati? Eh ipia ni me? Kau nala ipia tienno. Kau ipia potda me poti kalla. Eh macam ni pa? Bongo bala lagi na? Memang tiada, balaya itu hulan dalu koran. Dalu koran lah, balan. Ii, mako wani petinggi aj. Ii petinggi ni, potda kek balaya itu hulan dalu koran handak aj. Nanti, ii mana ni? Oke potda hulan dalu koran handak aj. Oh, an manda kena oh itu bagelah dakdiran way. Ii muka pelai. Pati, ini ada kos kah? Eh mana ni? Eh nala apa handa? Eh nala nala apa? Nala kan tu di kita hilah tati ya? Hilah tati anggeli hatak kelakan. Memang nala nala apa katet dia? Jauh kan tu hil dekah bahan? Bahkan. Oh ah ah ah, pati. Oh aje ni? Nala apa? Ati, ini mana ini? Oh, hilah terangkili hata kelal lah. Hilang katte? Oka sorap ibin. Nah, huria di lah. Nah, hilah tak kelagan. Kelag ena mehema. Mehema gemmat ini. Hilah ini jekena. Anu hoda rana kakulu jahat ke wakida ena. Oh, mohon nak kotor bata dukai wakid. Ati, mehema tiagaan. Tiyalah harvela. Mang kerana saya dekaran. Oh, apa kata kari? Makai kata biza mau apa? Nah, ekwene dewanu memang tiaga na. Nala apa dah? Soraki jangan muka dana mai. Mang kia dina. Sari kama pa pa
papa, darigama papa, mang. Eh, hakalami. Darigama, oh. Darigama papa, patah malai. Eh, mana ni? Oh, parak. Oh. Malinnya meva ke roge hati yang namanya iyalah, putih, amo, pola tak kok panu roge, oh itu panu behendin yang itu betul kali. Oh, tahu lah tamat temeh, hehir mau kudu bela ya noni. Jatuh heh, sih nadi akar ane kira mah. Oh, tamat marangin mana daun lagi han? Mangkin alat ini. Daun itu pati ini nama. Ah, demeng demeng mangkin ini nama batu apa tekan? Oh. Tamat mau heh arangin. Kawat tamat tu heh nak. Baca mana kalau kan mini ni ni. Apo oh heh oleh parampara apa tamat ta? Betet tamat. Hanet tamat ta. Ati? Ewna ada baca mana kalau tekan ini nama? Ami, hoi ke baca macam orang, oka, eh, macam ini ni pang, fauzi itu beno, oka ni, oka ni mana kareda agen ini, pendala kiri la, abai ibi dana katu, mari, no, dengok oka kareda agan, ati, kareda katu, kohmati nama ini, dua ami, arpa terkahu adola, ami terkahu adola, oka homarian ne. Macam mana nama? Eh mana ini? Oh, karena lalu ada tiga lagi. Kotak kerjaan. Madi. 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 Tahu tak cuma? Ah, kosheda beti yang ni. Oh, me, oh mohon dah iya mac. Eh mana ini? Oh, ke ban. Baik baik. Oh, kerja kari panan. Panan lah. Oh, noi petar ini bentakan. Anno dah. Epar anu tamai, hoke tamat makahani, hoke pain nae ni. Eh mana ni? Oh, adzak udah hitin benda kan? Oh, hek adzak ni ni? Oh, tamat orang adzak udah hitin ni benda kan? Ah, poh me kolar tak kira dia tiri nama? Okey, oh, oh, mana benda kan? Hmm, istoru aku. Ah, poh eh mana ni? Me, oh, adzak yang kan benda tamat mak? Ne? Tamat mana kahana kadipu dek? Mak kadutu waktu itu hebat terbela. Eh mana kadipu dekati no? Tamat tang kadipu dekati no? Koku deka? Kohe dia ni? Koku tu agan ni? Hei ane orang tamat mana kahana koku karangin no? Apa betulnya mereka ni kan laku jenjek koku dia? Koku tamat tang koku dek? Ii? Mereka patu kan? Ami orang patu patu kau ni tamat tang koku deka? Deng oke dah kan? Ia mana yang ne? Oh he, dek apa ada macam macam kan? Dina mandau lagi, hawa tak pasti untuk macam macam. Di mana yang ne? Mandau lagi, makin apa dah ul pada hati yang ini? Hei katamai, mandau lagi, dah ul pada yang hawa tak pasti untuk hei kahan? Neh, mandau ul pada kahan na? Mak untuk dah ul pada yang kahan ne mak kahanik? Jengkatnya jengta kat kahanu mak. Muka dia. Kan saya tu boleh orang naik lulu dah wangat tu mohon hati tu ini lagi. Hei, apa nak kamu? Mana kah? Gahan? Ii? Makai gahan oni? Mandaul pada gahapu kemang way tamat tu makahan. Oh, mana apa nak kah? Muka tu balan ni? Ah, tamat tu umme kah? No. We'll be right back.
මේ තාම්මාටම නෑ මේ මිනිහා ගහගන්නේ වෙන දැනකට. අන්න තාම්මාටම වැටිලා. අපෝ යනවායි. යනවායි. එනවායි. එනවායි. එන්නේ එන්නම නෑ එන්නම නෑ එන්නේ නෑ. එහෙම නෙවෙයි. තාම්මාටම කරගත්තා. Mukati yan. Ono nadi. Ete? Ono nadi na wena nadi akaran gina ba? Oh, ekat kadi bela na te gila? නව අපරාධ වෙලා තියෙන. දැන් මොකද කියන්න කියලා බලන්න. ඔව්. එහෙම නෙමෙයි. ඒ පාර කියනවා. අද්වන්දනය. කෙනෙක් කතා කරා. ඇතේ බඩක් එන්නලු. ඇතේ බඳිනවනේ. හා? ඇතේ බඩක් එන්නවනේ. ඇතේ බඳින මොකද යන්නේ? ඇතේ බඳිනවනේ යන්නවනේ වලවගන් ගිහ හත්තාවට යන්නෝ. ඔව්. යනකොට අර. ඔව්. ඇස් පොරුවක් තියෙනවනේ. ඔයනා. ඇස් දෙකක් තියෙනවනේ. ඇතේ. ඇස් දෙකවල් දාලා ඇස් බෝතල් තියන්නවනේ. ඇස් බෝතල්? මොන බෝතල්ද? නෑ ඒ බලේ මේ අලි මගුලක් තමයි කරගන්න ඔය යදාන්නේ ඇතේ පදගෙන එනව නම් යන්න ඕන වලගේ එතාටම යන්න ඕන අරන් යන්න ඕන හෙන්ඩුවක් කරන් යන්න ඕන මන්දා කරන් යන්න ඕන ඔව් මන්නේ අරගෙන ගියද එහෙම නෙවෙයි අපෝයෝ දෙකෝ අපි හරක් වගේ නේ. එහෙම නේ මොකද දන්නවද? හා හා. දැන් මේ සැරේ කියනවා මිව්වේ බැඳගෙන එන්නේ කියලා. මීයේ? මීයක් නෙවෙයි. මිව්වේ බැඳගෙන එන්න කියනවා. මිව්වේ. මිව්වේ බැඳිනවනම් යන්න ඕනේ මෙහාට. ඒ පාර පහට යන්න. උසංගොඩ කද්දාගොඩට යන්න ඕනේ. උසංගොඩ කද්දාගොඩට යන්න. ඕව එහෙ ඉන්න මිව්වේ. මංගදේවයන්ගේ නාමයේ මිව්වෙක් ඉන්නවා. නෑ කදිරයි කියලා මිව්වෙක් හිටියා. ඇත්තේ. එහෙම නෙවෙයි. කදිරයි කියලා මිව්වෙක් හිටියා. කදිරයි කියලා මිව්වෙක් හිටියා. ඒ කට්ටිය දැනගත් ओ वे नामे मिवे पैदा गेनो मलागाते मे හරකට වැඩිය මේක නේ දඟලන්නේ අලාමේ ඔය වසමි ඔය වසමි ඌවා මේ මේ මියා කවුද
ඇති නෑ ඔය මොකද අන්නමයි ඔය වස මිව්වා ngomi o oya miwa hari yana de peinanna bae oy kenat ate ehema ne be ehema tamai me miima ehema tamai dan oy miima kenama ai me miima ehema miima podda he karaganna ona miima me miima he appo ani ehema hari Arabi wa heta wedi anta. Kalaabe. Buduma miwwa dennek neme. Mata peri. Ehema nevey. Oya miwwa he karaganne kohoma dannamai. Oya miwwata me moko dannamai. Kirinamba kiyala pitata tattu karanna ona. Kirinamba. Kirinamba. Godda pitata pita. Oya ehema nevey. Kirinamba kiyala pitata tattu karo athiba. Orang dia adin nih lagi. Ati? Bahala. Namanya mana kangen non? Eh mana eh mau kau dana mana? Oh ya miwa, beriya biadah hinsa karena natun dene. Mata ta saya oh ya kau kaki uwe kagak nih. Ati? Eh? Mikiri tiada nih. Dua nih hati mangkia adin nih. Oh ya miwa tu beriya kini nama. Makanya nyahan nih, oh ya patiya kena nang, patiya miwa denna margane yana arme hara kalat. Ah, anti kotu otarai nyana. Arangi hila patiya wenama katakahan. Mama neve, patiya wenama katakahan mau kodan nai. Me netta kiri buwa empat dar tambu dua lati ya kelaga ya wenau ne patiya ki, eki hinda patiya wenama katakahala. Miwa wenama katakahala. Mangga tahan makati, mutiya kada watro boddakan, araga nahara wela, yeno mang kiyadin na, kale kada pasi kidi dingakan hadan, araga nahara wela burul laho dan, satar pati ke kela tiye no ni, mangga te, iye kaya pas, kaya pas elda mo tiku muwe bi, kaya mane burul laho dan bodda. Datang itu mau kau dana ya burule nih kiri dia ini, pota burula hoda. Nah, burula bala nih dia nih hoda nih pot. Hoda nih waktu nanti kah kahala? Ati? Oh, nama burula hoda. Oh, yang kau heda tuh lani. Burula. Oh, eh, burula kini, burula nih, saya aku di ini dewa. Mana weh, kena himbok, pipik, pengen gano, anan. Nenek, nih, mana weh, berarti bela anak tilu. Hah, nggak coba sih, mau kata nih. Burula eh dua, dan muti. Hati. Dan buru leh itu na, tahu murti ya karena? Harako mangki ini dekor apa? Kamu sini dari tuan leh itu, mama ya harako? Toro mari kado pukul apa dia karin dasim? Emangnya, oh mewah, panahan terkata kalah. Dan kita pasti tienno, mau kau dana aja. Oh ya, memang itu ya, menurut yang nama ini awi. Dan kita pasti tienno, ah tanya apa hari ya, keragangan ini.
ඔව් මේ වගේ දරවහන්තර අප්පු කළා ආදරේ.